Di'ak telespetadores, hamutuk ho ha'u Abrília Fernandes iha programa Feto iha Karreira. Ohin loron, feto barak mak susesu tebes iha sira-nia karreira profisionál. Nune'e programa Feto iha Karreira sei hamutuk ho feto matenek, feto potensiál, hodi fahe mai ita kona-ba esperiénsia ne'ebé sira iha, liuliu iha edukasaun, servisu no família. Hodi sai hanesan edukativu no motivasaun mai ita hotu, liuliu ba feto potensiál sira. Di'ak telespetadores, Feto iha Karreira ba edisaun ohin, ita sei bá hasoru feto matenek, feto potensiál ida ne'ebé maka susesu tebes iha nia karreira profisionál. Antes ita atu bá hatene nia, no dada lia hamutuk ho nia, ita asiste lai nia perfíl badak tuirmai. Antónia Talodasi Corte-Real de Oliveira moris iha Dili iha loron 15, fulan Marsu, tinan 1982. Oan husi João de Oliveira no Rosália Maria Corte-Real. Mana Antónia iha binalin na'in-neen no nu'udar oan ba dahaat. Ho mehi ne'ebé boot hakarak sai feto ne'ebé susesu iha edukasaun no karreira, Mana Antónia hasai nia estudu diploma tékniku sivíl iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Depois de remata tiha diploma tékniku sivíl iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Mana Antónia iha paixaun kontinua lisensiatura ho área ne'ebé hanesan iha Universidade Sekolah Tinggi Teknologi Nasional Yogyakarta, Indonézia. Maske hasoru difikuldade oioin durante hala'o estudu iha diploma no lisensiatura, Mana Antónia sei nafatin iha paixaun hakarak atu estuda kle'an liután kona-ba tékniku sivíl, nune'e Mana Antónia kontinua nia mestradu iha Universidade Gadjah Mada, Yogyakarta, Indonézia. Hanesan feto ne'ebé susesu iha edukasaun, la lakon mós paixaun atu susesu iha karreira. Nune'e remata tiha estudu iha nivel mestradu, Mana Antónia hahú nia karreira dahuluk iha tinan 2014 iha Ministériu Transporte no Komunikasaun, hanesan enjeñeiru tékniku. Iha Abríl tinan 2014 to'o Dezembru tinan 2018, Mana Antónia mós hamutuk ho Ministériu Públiku nafatin iha Transporte no Komunikasaun, hanesan enjeñeiru tékniku. Husi Janeiru tinan 2019, Mana Antónia hamutuk ho Anatel EP até agora. No daudaun ne'e, Mana Antónia asume nia knaar hanesan Diretora Unidade de Estudu, Planeamentu no Infraestrutura iha Administração do Aeroporto e da Navegação Aérea da Empresa Pública de Timor-Leste, Anatel EP. Hanesan feto ne'ebé susesu iha edukasaun no karreira, Mana Antónia mós iha oan na'in-haat, no la falta atu fó tempu hamutuk ho família no oan sira. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak perfíl badak husi Mana Antónia, tuirmai ita bá hasoru no dada lia direta ho nia. Di'ak telespetadores, agora daudaun ha'u hamutuk ona ho Mana Antónia. Olá, Mana, loron di'ak. Loron di'ak. Mana di'ak ka lae? Ha'u di'ak. Obrigada tanba disponivel ona hamutuk ho ami iha programa Feto iha Karreira. Di'ak Mana, antes ita atu hahú, ha'u hakarak Mana halo introdusaun badak uitoan mai ha'u no ba telespetadores sira kona-ba Mana nia an, Mana husi munisípiu ne'ebé, no Mana iha binalin no maun-alin na'in hira, no Mana nu'udar oan ba dala hira. Oke, uluk nanain, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia agradese wa'in ba Abrília, no mós ekipa GMN ne'ebé indika ha'u hodi bele prienxe programa Feto iha Karreira iha dadeer kmanek ida-ne'e. Ha'u-nia naran Antónia Talodasi Corte-Real de Oliveira, oan husi João de Oliveira Matebian, no mós ha'u-nia inan maka Rosária Maria Corte-Real. Ami bin-alin maun-alin hamutuk na'in-neen, ha'u oan ba dala haat nian. Di'ak, telespetadores, iha segmentu ida-ne'e, ita sei ko'alia liuliu kona-ba Mana nia nivel estudu ninian. Di'ak mana, ha'u hakarak mana bele esplika mai ha'u no ba telespetadór sira kona-ba mana nia estudu hahú husi ensinu báziku to'o iha mestradu. Hahú husi ensinu báziku to'o iha mestradu, hahú ha'u-nia sekolah iha pré-primária to'o primária ne'e iha Yogyakarta, Indonézia. Tanba momentu ne'ebá ha'u-nia inan rasik foti eskola iha nivel universitáriu iha ne'ebá, entaun com certeza ami oan sira mós tuir ha'u-nia inan. Entaun, remata to'o iha kelas 3 SD, depois de ida-ne'e mai kontinua fali to'o nivel pré-sekundária, sekundária iha Dili. Depois de ha'u akaba iha sekundária, ha'u hakarak atu kontinua ha'u-nia edukasaun iha nivel universitáriu, entaun ha'u aplika ba UNTL, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, iha Fakuldade Tékniku Sivíl, nivel diploma 3, ne'e iha tinan 2000. I iha momentu mós iha krize, tanba ida-ne'e, depois de akaba, ha'u bele akaba ne'e iha tinan 2007, hodi bele gradua, halo graduasaun iha 2007. Depois de ida-ne'e, ha'u mós forma uma-kain ona, maibé tanba ha'u-nia hakarak katak ha'u hakarak tebetebes bele kontinua ha'u-nia estudu, entaun ho, com certeza husi suporta maka'as husi ha'u-nia parseiru, entaun ha'u kontinua ha'u-nia nivel edukasaun ne'e iha nivel lisensiatura nian iha Yogyakarta, Indonézia, iha Sekolah Tinggi Teknologi Nasional, iha mós área ne'ebé ke hanesan, tékniku sivíl. Depois de ida-ne'e tanba husi nivel diploma 3 ba lisensiatura, ha'u presiza de'it tinan 2 hodi bele kompleta, tanba transferénsia husi diploma 3 ba lisensiatura. Entaun, ha'u bele akaba tuir tempu, tinan 2, ho ida-ne'e ha'u bele kompleta iha 2012. Depois ha'u bele halo graduasaun iha 2013 iha Janeiru. Entaun, depois de ida-ne'e, maibé iha ha'u-nia prosesu ha'u prepara ha'u-nia skripsi, ha'u mós koko atu aplika hodi bele kontinua iha nivel mestradu. Entaun, tanba ha'u bele preenxe rekerimentus hodi bele aplika iha nivel mestradu nian, entaun ha'u bele, depois de ha'u hetan graduasaun, depois ha'u kontinua fali iha nivel mestradu, iha área ne'ebé ke hanesan, tékniku sivíl, no mós ha'u bele akaba ho títulu Master of Engineering iha Universitas Gadjah Mada. Di'ak, mana, tanba saida iha mana nia nivel estudu diploma tékniku sivíl, lisensiatura foti área hanesan tékniku sivíl, no kontinua mestradu nafatin kontinua área tékniku sivíl? Sin, tanba ha'u iha hanoin ida katak ha'u hakarak fokus iha área ida de'it. Ita bele, dala ruma ema balun, karik lisensiatura nia iha, nia foti área tékniku, maibé bá fali mestradu nia bele foti área seluk. Ida-ne'e mós di'ak hotu, maibé ha'u iha hanoin ida katak ha'u hakarak iha koñesimentu ne'ebé ke mais kle'an liu iha ha'u-nia área. Entaun tanba ida-ne'e maka ha'u fokus ba área tékniku sivíl nian to'o ha'u bele atinje to'o iha nivel mestradu nian. Ya, di'ak, durante mana hala'o estudu diploma iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, lisensiatura no mestradu iha Indonézia, difikuldade saida maka mana hasoru? Bele dehan difikuldade ne'e barak, maibé karik ida maka oinsá para ita bele iha koñesimentu di'ak, ita bele komprende matéria hotu-hotu ne'ebé ke ita simu. Ida-ne'e difikuldade tebes, maibé solusaun di'ak ida maka ita tenke, labele estuda mesak, ita tenke proativu, ita tenke buka atu hatene liuhusi kolega sira ne'ebé ke hatene liu, matenek liu, i no mós ita tenke besik ho ita-nia dosente sira para hodi bele hetan koñesimentu ne'ebé ke di'ak liu. Di'ak, durante mana hala'o estudu iha universitáriu, hetan apoiu husi sé? Oke, kona-ba apoiu, ha'u klasifika apoiu ne'e iha oin rua, apoiu em termos finansiamentu, no mós apoiu em termos ita fó korajen mai ha'u para bele hotu lalais, tuir tempu ne'ebé ke iha. Apoiu ne'ebé ke ha'u hetan husi diploma 3, com certeza husi ha'u-nia inan-aman maka apoiu ha'u to'o bele gradua, i depois kuandu kontinua lisensiatura to'o mestradu, ida-ne'e apoiu tomak husi ha'u-nia parseiru. Maibé aleinde ida-ne'e mós, tanba iha nivel lisensiatura ne'e, ha'u bele hetan rezultadu IPK, Indeks Prestasi Kumulatif ne'ebé ke mais altu. Momentu ne'ebá ha'u bele hetan 3.4. Entaun, tanba ida-ne'e ha'u prienxe tebetebes rekerimentus husi Embaixada Timor-Leste iha Indonézia ne'ebá, hodi bele hetan subsídiu, orsamentu subsídiu, ida-ne'e ajuda tebes ha'u hodi bele suporta ha'u-nia finansiamentu ba ha'u-nia preparasaun skripsi iha momentu iha lisensiatura. No mós iha nivel mestradu nian mós kontinua suporta no mós apoiu finansiamentu husi ha'u-nia parseiru i no mós ha'u koko tan atu aplika tan subsídiu ida-ne'e, ha'u mós, tanba ha'u prienxe rekerimentus ho IPK ne'ebé ke di'ak, momentu ne'ebá ha'u bele hetan to'o 3.5, entaun signifika katak ha'u mós bele hetan tan subsídiu ne'ebé ke husi Embaixada Timor-Leste iha Indonézia ne'ebá. Tanba ida-ne'e apoiu tebes ha'u finansiamentu ida-ne'e para hodi bele hala'o ha'u-nia teze iha nivel mestradu nian. Di'ak mana, ikus liu xave susesu ba feto potensiál sira seluk, liuliu kona-ba susesu iha edukasaun. Oke, hakarak sai feto ne'ebé ke potensiál no mós susesu iha área edukasaun, karik ha'u bele fornese xave susesu ne'e iha pontu haat ida-ne'e. Primeiru, ita tenke aproveita oportunidade saida de'it maka iha. Signifika katak ha'u fó ezemplu, aproveita oportunidade ne'e, dala ruma ita hanesan feto ida, ita mai husi parentes ne'ebé ke karik forte, forte iha ne'e em termos de financiamento, maibé dala ruma ita la aproveita ida-ne'e, hakarak ita karik ita akaba tiha ita-nia nivel edukasaun primária nian, dala ruma ita lakohi kontinua tanba ita sente katak ita-nia inan-aman forte iha em termos financiamento, entaun ita sente katak ita di'ak hela ho ida-ne'e. Nah, ida-ne'e ita la aproveita ida-ne'e, maibé dala barak mós, iha mós ita-nia feto maluk barak maka mai husi inan-aman ne'ebé ke ho financiamento ne'ebé ke ladún forte, maibé oan ne'e hakarak tebes nia atu dezenvolve nia an. Entaun ida-ne'e bele aproveita oportunidade ne'e husi bolsa estudus ne'ebé ke barak, tanba ida-ne'e ita tenke estuda maka'as ne'e komesa kedas husi nivel ne'ebé ke báziku to'o primária ida-ne'e. Ida-ne'e primeiru. Segundu, ita mós tenke harii ita-nia koneksaun ne'ebé di'ak no hetan suporta ida-ne'e, ita tenke kria koneksaun di'ak ho ema hotu-hotu, no mós ita bele hetan suporta husi ida-ne'e. Depois ita tenke brani hodi mehi. Karik ita iha mehi, ita tenke brani hodi mehi, no mós ita tenke iha objetivu ne'ebé ke klaru husi ita-nia mehi ida-ne'e. No mós karik ikus liu maka ita tenke dezenvolve hodi kapasita ita-nia an ne'e fora husi ita-nia akadémiku mós. Karik ita iha skill ne'ebé ke fora husi ita-nia akadémiku mós, ita tenke dezenvolve ida-ne'e. Ha'u sente xave ne'e mak ida-ne'e. Di'ak telespetadores, interesante tebes ho esperiénsia ne'ebé mana fahe mai ita kona-ba mana nia nivel estudu ninian. Di'ak telespetadores, antes atu ita hakat ba segmentu tuirmai kona-ba mana nia karreira profisionál, ita asiste lai publisidade balun tuirmai. Di'ak telespetadores, nafatin hamutuk ho ami iha programa Feto iha Karreira. Iha segmentu ida-ne'e ita sei ko'alia liuliu kona-ba mana nia karreira profisionál. Di'ak mana, durante mana hala'o mana nia karreira, sé mak suporta mana, será que husi mana nia background família rasik ka oinsá? Oke, durante ha'u hala'o ha'u-nia karreira, ha'u hetan suporta másimu tebes, com certeza husi ha'u-nia inan-aman, no mós ha'u-nia parseiru, no mós ha'u-nia oan sira, biin-alin sira. Di'ak mana, depois de akaba hotu mestradu husi Indonézia, mana nia karreira dahuluk maka saida até agora? Oke, depois de ha'u remata ha'u-nia estudu iha nivel edukasaun diploma 3, tékniku sivíl, ha'u servisu iha kompañia konsultór ida durante tinan ida resin, tinan ida resin. Maibé depois de ida-ne'e, ha'u tanba ha'u iha tebes hakarak atu kontinua ha'u-nia edukasaun mais altu liu, entaun ha'u deside para hodi bele kontinua fali eskola, estudu iha nivel lisensiatura no mós mestradu. Depois de ha'u kompleta ha'u-nia nivel mestradu, ha'u fila fali mai Timor i ha'u komesa uluk servisu iha Ministério dos Transportes e Comunicações, hanesan tékniku iha ne'ebá, hanesan enjeñeira ida iha ne'ebá, i durante tinan ida. I depois, husi MTC, ha'u muda fali, transfere fali ha'u ba iha MOPTC, tanba momentu ne'ebá husi MTC hamutuk ho Transporte e Comunicações, hamutuk ho Obras Públicas, entaun iha Ministériu Obras Públicas, Transportes, Comunicações. Iha MOPTC, nu'udar mós tékniku iha ne'ebá, durante tinan, desde iha 2015 até 2018. Kuandu iha 2018, husi Konsellu Administrasaun ANATL EP presiza tebes apoiu tékniku, asisténsia téknika momentu ne'ebá, entaun, com certeza, liuhusi autorizasaun husi ha'u-nia xefe iha MOPTC, entaun ha'u fó asisténsia téknika iha ANATL EP momentu ne'ebá. Maibé kuandu akaba iha 2000, ha'u-nia kontratu akaba iha 2018, ofisialmente iha janeiru 2019, ha'u komesa kontinua servisu iha ANATL EP, kontrata ho ANATL EP até prezente. Di'ak mana, além de iha karreira iha ANATL EP, hanesan diretora karik mana iha karreira rasik hanesan loke negósiu ruma? Loke negósiu ruma ha'u la iha, maibé kuandu ha'u servisu iha, momentu ha'u servisu iha MOPTC, ha'u mós nu'udar dosente iha UNTL, no mós iha UNPAZ. Maibé tanba ha'u, ita bele dehan momentu ne'ebá ha'u servisu fatin tolu kedas, ha'u dosente iha fatin iha universidade rua, no mós iha MOPTC, i lei mós la fó dalan para ita atu, kuandu servisu iha governu, UNTL ita hatene hanesan mós governu nian, entaun ha'u tenke deside bele hili, entaun ha'u sente ha'u-nia paixaun ne'e balu iha servisu iha, la'ós iha área edukasaun nian. Entaun ha'u deside para hodi bele kontinua nafatin servisu iha MOPTC. Maibé até prezente ne'e ha'u fokus liu iha ha'u-nia servisu tanba kestaun, tanba tempu, no mós ha'u hakarak liu fornese ha'u-nia rezultadu servisu ne'ebé ke di'ak, entaun ha'u deside karak, ha'u hakarak fokus liu iha área ida de'it, entaun ha'u la iha atividade seluk. Di'ak mana, saida mak motiva mana durante servisu atuál hala'o karreira hanesan Diretora Unidade de Estudu, Planeamentu i Infraestrutura? Saida mak motiva ha'u, ha'u bele dehan karik ha'u-nia inan, tanba ha'u-nia inan mós ne'e hanesan role model ida ba ha'u. Tanba nia komesa nia karreira husi hanesan profesora ida, to'o nia bele sa'e nivel ida aas ne'e. Entaun ida-ne'e hanesan motiva tebetebes ha'u, ha'u hakarak tebetebes katak iha karreira ne'ebé ke dezenvolve nafatin, entaun ida-ne'e liuhusi ita tenke, oinsá atu hetan karreira ne'ebé ke di'ak, liuhusi edukasaun ne'ebé ke mós di'ak. Di'ak mana, bainhira mana hala'o mana nia knaar hanesan diretora ba Unidade de Estudos, Planeamentu i Infraestrutura, mentalidade saida mak mana kuda iha mana nia an rasik? Oke. Hanesan diretora, ha'u iha pontus importante rua ne'ebé ke ha'u kuda iha ha'u-nia an rasik. Primeiru, tenke sai hanesan super coach, labele sai, la'ós sai hanesan super player. Signifika katak ha'u labele fokus liu ba ha'u-nia kapasidade rasik. Ha'u tenke fokus mós ba kapasidade husi ha'u-nia ekipa sira. Signifika katak ha'u tenke identifika, ha'u tenke hatene sira-nia kapasidade, sira-nia kelebihan ka iha ne'ebé, ne'e para ha'u bele aloka sira mós, ya, tuir sira-nia kapasidade ne'ebé ke iha, sira mós bele dezenvolve sira-nia an. Ida-ne'e primeiru. Segundu, ita tenke bele servisu iha ekipa. Signifika katak labele, ha'u mesak ha'u labele servisu, ha'u tenke servisu iha ha'u-nia ekipa. I iha ekipa nia laran, i ha'u tenke kuda ha'u-nia mentalidade ida katak kuandu ha'u la iha, karik ha'u lisensa ou ha'u bá fatin ruma, signifika katak ha'u-nia ekipa ne'e sira bele hala'o servisu ne'ebé ke ha'u hala'o hotu. La'ós dehan katak ha'u la iha ne'e, entaun servisu hotu-hotu bele tenke paradu tanba ha'u la iha. Ida-ne'e mak importante tebes. Di'ak, hanesan diretora ida oinsá mana lidera iha servisu fatin? Oinsá ha'u lidera ha'u-nia servisu fatin, tenke, primeiru liu tenke konstrui fiar ba malu, ida-ne'e importante tebes, iha ekipa nia laran, ka iha entre ha'u no mós ho xefia sira seluk, ita tenke fiar ba malu, ida-ne'e mak importante liu. Di'ak, ikus aleinde mana servisu iha tan atividade seluk ne'ebé mana inklina an ba? Atividade seluk la iha, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak ha'u hakarak loos fornese i fokus liu ba ha'u-nia servisu, entaun aleinde ida-ne'e mós ha'u-nia tempu la barak ba hodi, tanba servisu okupadu tebetebes, entaun ha'u fokus ba ha'u-nia servisu ida agora. Di'ak telespetadores, interesante tebes ho esperiénsia ne'ebé mana fahe mai ita kona-ba mana nia karreira profisionál. Antes ita atu hakat ba segmentu tuirmai kona-ba mana nia família, ita asiste lai publisidade balun tuirmai. Di'ak telespetadores, nafatin hamutuk ho ami iha programa Feto iha Karreira. Di'ak telespetadores, iha segmentu ida-ne'e ita sei ko'alia liuliu kona-ba mana nia família. Di'ak mana, aleinde mana hala'o mana nia karreira, mana mós bele fahe uitoan mai ha'u no ba telespetadores sira, mana iha oan na'in hira? Oke, ha'u hanesan kaben-na'in, ha'u iha oan na'in haat, ha'u iha oan mane tolu no feto ida. Di'ak, ho knaar ne'ebé mana iha no atividade ne'ebé mana halo, oinsá mana fahe tempu ho família no oan sira? Sin, ho atividade ne'ebé ke barak, no tanba tan ha'u servisu iha aeroportu, entaun signifika katak operasaun aeroportu ne'e loroloron, maibé dala ruma iha servisu ne'ebé ke tenke responde iha tempu kalan, dala ruma hanesan ne'e, entaun ha'u koko para jere tempu ne'e ho didi'ak para tenke nafatin iha tempu, ho fahe tempu servisu no mós ho ba família, no mós ba oan sira, tanba ida-ne'e maka ha'u lakohi atu iha atividade seluk aleinde servisu iha ANATL. Di'ak, hanesan inan ida, oinsá métodu edukasaun ba oan sira? Oke, métodu edukasaun ne'ebé ke ba ha'u importante maka ita tenke sai inan ida ne'ebé ke, tenke sai inan ida ne'ebé ke hanesan kolega ba ita-nia oan sira, para sira bele open ba ita, no mós sira bele hato'o de'it saida maka problema saida maka sira iha, no mós tenke akompaña nafatin sira iha sira-nia estudu, fó tenke másimu iha ita fó ita-nia tempu para bele akompaña sira iha sira-nia estudu, no mós sira-nia atividade loroloron nian, ita tenke hatene sira iha ne'ebé, la'o ho sé, ida-ne'e ita tenke kontrola. Di'ak, ikus liu, oinsá advice ba feto potensiál sira seluk, sai feto iha karreira no mós inan ne'ebé susesu? Hodi bele sai feto ne'ebé ke iha karreira no mós inan ne'ebé ke susesu, primeiru ita tenke estabelese metas ne'ebé ke klaru. Signifika katak metas ne'ebé kuandu klaru ne'e sai hanesan primeiru pasu ida ba ita hodi ita bele hetan susesu iha ita-nia karreira. Ita tenke iha konsidera saida maka ita hakarak, no mós ita alkansa iha tempu ne'ebé ke tempu badak nian, tempu médiu nian, no mós tempu naruk nian. Ho metas ida ne'ebé ke klaru, entaun ne'e mak ita foin bele sai pasu primeiru hodi hetan susesu ne'ebé iha ita-nia karreira. Di'ak telespetadores, interesante tebes ho esperiénsia ne'ebé mana fahe mai ita kona-ba mana nia estudu, karreira profisionál no família. Espera katak ida-ne'e hanesan motivasaun ba feto potensiál sira seluk. Ikus liu, ha'u Abrilia Fernandes, ho ekipa ne'ebé servisu hato'o ami-nia obrigadu wa'in i adeus.